Ага, 8 адам бұрыпты. Шу ақ жасып тұр документті. Артық адам бар ма сүйірді? Кім? Сүйірді 8 адам жабыққа. Сүйірді шықта сүйірді. Сүйірді 8 адам бұрыпты шу адамды. Соның шу адамның фамилиясы бар ғой? Қалған 5 адам қайда? Еді жылып жоғы ма? Еді жылып жоғы ма? Өткенде осылай болды ғой. 3 күн қазақтарды алып бердіңіздер мен мына мына халықты. 3 күн өстіп жиналыс аштыңыздар, астыңыздар, кеттіңіздер. Артынан бардыңыздар да алдында ғана дұңғай мен мұғалімдер тұрған деді. 3 күн өстіп қамадыңыздар да қара кемерді анаяғынан маска қойып, неғана маска қойып, 3 күн қамап мата соғып жатсыңдар. Міне қазір сөйлеп жатсақ мына әкім мырза маған отыр отыр дейді. Бәрі отырып отырып кету керек қой үйіне сонда. 3 күн өсеге жинайсыздар, не айтып жатсыздар сонда? Бүгін 8 адам ұрттаға, дұңғаның камерасында жүр. Жауырмаған көрдім қашып жатыр мені. 8 адам жауырған. Ал шағаданың фамилиясы бар екен.